Rasa tu. Bukhok pati mung to bela kirma singsa nong ni obodro misip kamio no sani mungka ojitya purma fungai mani yaklo boi hastene jota tibra salu korok bahai kita kan bathar sa kabihik jong biang obo hairok ko ka salai jak tabo kubui pati mung tamo saikna de teruk teruk nang je saiman mani ang sami ya bono bui khigalai suki khlai ang tamang khani basa ui phakya yang bosa kusu bai thuja okay anu bokorburi rikha ojaga o sorba bokorburi rikha ngang fit khlai thangkha ulo tamang khang saimani ya ngai mane nang o bona phaine rano boni mokhang ro kichapan sini narak mali ada max thobjak mangna ma botai mo time to mang saimali ya time ta hang lengi sijaman tinta dos ta kontra busan tam kha na am sugonta nang ki mane khana nang ki advance de lengi tong borok mana an bui khang fitting tha phaina log login no pula non de bogora te ja hi bonus bui pa gera kha bono angka pro nang chiri khokli ada ang bas man tam khani bas man an bo han bui kha nang mo mok ti lai jak ajara wong ka ba chongsidra tanai rok no sarong no bukha erpore yakulo nang sijakana no bukhata nang kon fan saima raglia ngai agi ro kono ro hoijang nei oba hai kok banglai morok tore tong wasipan kerina ngai tei ungko kubun paran borok bai no sairok wala jak rok tore tong to wala yak to keri tang ka boswa rok hen ka bui bekisa ungko asuk to अच्छा borok he bahai ken nogo hab kana segang da hab jak na doga do omplang samia bota ka khiwi tongo okle che cheng ke ko leptin la shu tong ko ongni theke no ga pro go ta hab ka ngom mutri changjak saimalia pen bo so pung tong ga ba kuno aw saimalia tangbo tabuk to ba hai para kamiam cherogo daka chikok agar maro nuklia gabuno o sabung sitra tangai rok abuno tabuk ane sok saimana mo chung ta ke banero kok bang la jaro re dong na tabuk to chung kabang mano ko man obo bosai bihik bosana khibelai chalang thun kubun bre be kok sau bihik ngton kubun chalare be kok sau oba hai rok nong khong to re dong ri oba halna kuri boro khari sikaje gayo ta nyam ti wala ren wala a nin mobile dong na an mobile display thangja gai bini botong na mobile keren mobile dong bin singa bin busarong no da ka a mobile dok tak boja kawo na ba khasa so na ba ngo police prosecution na khana gai nang pati mungno mane nang tabuk tamo boba hai bisar nai na sairong le joba ka boi bothar kalangmani yagula ngona yuje manjan nang khongje khanye robo अच्छा ओमा हाई कुनो नंग का बरो न कोन संदेह खाइजनाय बरक तो दं संदेह हमना खाने नों गरि संदेह रगले दा